pan fi'n sglefrio, fi ddim yn meddwl amdano fy nagledd o gwbl. Ti'n mynd lawr bryn efo dy ffrindiau, dych chi'n sglefrio yr un ffordd. Mae gan Cymru y bryniau gorau am Lloran. Mae tirwedd yn enfawr a gored. Mae helydd yn mynd am filltiroedd trwy nhw, a nid jyst arbennig I sglefrio yna. Mae ganddo fi llaw chwith heb based. Diwrnod I ddynod, dy fi ddim hyn o'n god, mae gan anabledd. Dyw e ddim yn newid yn y beth I fi. Wel, dy fi'n ffeindio ffordd o gwmpas popeth I fod yn onest. Wel, ar top o'r bryn, cyn dych chi'n mynd lawr, dych chi'n caffi dych chi'n. Ond, ti'n gweld, dych chi'n mynd lawr efo dy ffrindiau, dych chi ddim gallu meddwl amdano fe. Mae'n heriol oherwydd y gyflymder. Ti'n mynd 50 milltir pob awr ar blanc o bren, yn eithaf ofnus. Ond ar ôl hwnna, yn jyst trio bod yn gyflymach na dy ffrind. Fel unrhyw sport, mae yn peryglus os chi ddim yn gwneud yn iawn. Gen I radios, pobl yn haifus ar bob gornel, a mae pawb jyst yn gwneud yn siŵr mae yna ddim ceir ar y hel. Dych chi wir angen jyst relaxio mewn I fe. Rhan fwyaf o'r nafiadau dy fi wedi weld yw pobl jyst yn meddwl gormod amdano fe. A nafi ei hun. Mae ddim wir rhywbeth ydych chi'n gallu rhoi mewn I geiriau. Mae pobl yn edrych yn fe, mae'n edrych yn peryglus, mae'n edrych yn rhy gyflym. A dyn ni ddim wir yn gwybod pam ni'n gwneud beth ni'n gwneud. Dych chi'n cyrraedd ar y diwedd a dych chi'n teimlo fel dych chi wedi conquer challenge enfawr a dych chi jyst cael rush enfawr. Dych chi'n jyst wir yn teimlo arbennig o fe.